Wi kam bak na studio as wi stil gɛt di National Secretary General fɔ di All People's Congress, APC pati, we na Lansana Dumbuya Esquire. Wɛl, di APC na wan pan di major opposition pati dɛn na di kɔntri, we min se dɛnsɛf de pat ɔf governance. Ɛn as wi dɔn gi una a background earlier as to why di Secretary General de ya dis mɔnin fɔ kam gi update on aw dɛn pati ɛn gɔvmɛnt dɔn de wok fɔ implimɛnt di Agreement on National Peace and Unity. Wɛl, frɔm we dɛn sayn da agrimɛnt de, sɔm pan di rɛzolushɔn dɛn na di agrimɛnt, wi dɔn de si usay dɛn ɛn gɔvmɛnt dɔn de wok, lɛk di wan we gɛt fɔ du wit fɔ sɛt ɔp a tripartite committee fɔ luk insay ɔl di kɔnsan dɛn we bin kɔmɔt frɔm di ilɛkshɔns. Dat dɔn apin. Dɛn dɔn gɛt di tri co-chair dɛn, dɛn dɔn du dɛn findings, dɛn dɔn prizɛnt a ripɔt to His Excellency the President, ɛn dɛn dɔn sɛt ɔp a kɔmiti naw we de luk insay sɔm ɔf di rɛkɔmɛndeshɔn dɛn. Bɔt wan we bin dɔn de gɛt a back and forth bitwin gɔvmɛnt ɛn dat ɔf di ɔpozishɔn, na di wan we gɛt fɔ du wit rɛzolushɔn 4, we na dat mek Lansana Dumbuya de wit wi na di studio fɔ kam gi wi update. Bɔt, Sec Gen, bifo wi kam luk at da patikyula ishu de kwikli, lɛ wi jɔs luk at una yon pozishɔn as an opposition party we de pat ɔf gɔvmɛnt. A lot is happening now na di kɔntri. Plɛnti ishus dɛn dɔn de kam ɔp we sitizin dɛn gɛt kɔnsan bɔt, especially the issues of this alleged drug scandal frɔm wi fɔma ambassador na Guinea, onto the Dutch government saying Salone Harbour a fugitive, ɛn una as ɔpozishɔn ɔlso na pat ɔf gɔvnans. Firstly, aw una tek ɔl ɔf di ishus de we de apin, we yu luk at the image of Sierra Leone as a country? Wɛl, a tink se it is very, very important fɔ pipul dɛn fɔ lɛ wi de trit satin tin dɛn na dis kɔntri responsibly. When it comes to matter of drugs na di kɔntri, wi no aw i dɔn damej di sosayti, wi no aw i dɔn damej di yɔŋ pipul dɛn we de kam ɔp, ɛn ɔlso ivin sɔm elderly pipul dɛn, for one reason or the other, aw dɛn gɛt involved in that kind of activity. If yu mɛmba, immediately after this issue, we wi gɛt di disclosure, we i kam clearly se wi gɛt sɔmbɔdi na di kɔntri we na a fugitive from Netherlands, ɛn ɔlso we wi gɛt di infɔmeshɔn about the ambassador involvement in drugs from Guinea and all the rest of it, se dɛn kech am insay, mit di drɔgs insay motoka. Wi issue out a press statement. A nɔ no if una bin gɛt da press statement, di press release, we wi rili kɔndɛm di gɔvmɛnt attitude, the involvement of certain high-profile government personalities into drugs. Ɛn wi se i de taint the image of the country. Ɛn dis, fɔ mek sɔmbɔdi tɔk am, yu nɔ nid fɔ bi APC, yu nɔ nid fɔ bi SLPP, yu nɔ nid fɔ de ɛni political party. It is bad for the country, it's bad news for the country, it's bad business for the country. Pipul nɔ go kam fɔ invɛst in di kɔntri, ɛn ɔlso, Sierra Leone, wi go gɛt a kind of stain na di international community, we dɛn se yu na Sierra Leoneans, dɛn bigin luk yu se you are coming from a drug country. So a tink se di gɔvmɛnt sɛf nɔ de ɛp di sityueshɔn. Dɛn nɔ rili bi siriɔs about it, to be honest. A nɔ no way una nɔ de tray fɔ tɔk dat over and over again, se dɛn nɔ siriɔs. In our press statement, we clearly, clearly say for us to be serious as a country, wi fɔ institute an investigative panel. Fɔ lɛ wi inklud, nɔto to se na gɔvmɛnt de go investigate ɔ di polis or what not, bikɔs sɔntɛm di polis, aw fa dɛn go go? Na high profile gɔvmɛnt pipul dɛn, you know, what can they do? We know what is happening now. So wi se lɛ dɛn involve pipul dɛn we nɔ involve in politics at all, at all. You know, civil society, you know. And also, wi gɛt di institution we rispɔnsibul fɔ drɔgs na di United Nations, you know, we dɛn gɛt experts dɛn we dɛn kin bring into the panel, and also bring ɔda pipul dɛn, di religious pipul dɛn, ɛn ɔda pipul dɛn na sosayti, fɔ lɛ dɛn bi na da investigative panel de fɔ luk at dis ishu. Bɔt up till to date, Wi nɔ yɛri natin. So i min se di gɔvmɛnt nɔ siriɔs bɔt it atɔl, atɔl. Ɛn i tan lɛk se dɛn gladi bɔt wetin de go ɔn. And also, if a fugitive de na ya so, di Netherlands government clearly dɔn se this person is a fugitive. I wonder what is still happening, that this person stil de na ya. Bɔt akɔdin to di infɔmeshɔn minista yɛstade, we mek atɛmpt fɔ ɛksplen di prosɛs, ɔldo i se i nɔto lɔya, bɔt bes ɔn wetin di Attorney General de ɛksplen to am, i se i gɛt fɔ tek dɛn a very long process te dɛn gɛt fɔ go na kɔt, a jɔj go sidɔm ɛn disayd wɛda if dɛn fɔ an ova dis alleged Dutch fugitive to the Dutch government or not. Wɛl, dat i de tɔk bɔt extraditing the man. It's an extradition process. Yu si, pipul, I don't know wetin na di diskɔshɔn we in ɛn di Attorney General gɛt. Fɔ se yu gɛt fɔ go tru da prosɛs de nɔ min se i gɛt fɔ bi a very long process. Ɔl yu nid fɔ du, i jɔs tan lɛkɛ se we yu gɛt a kes, ɛksɛpt yu want fɔ tɛl mi se we dɛn kɛr am go na kɔt, di mata go de de fɔ donkey years as kes dɛn dɔn de de na kɔt. If yu gɛt a system that works, we yu kɛr di mata go kɔt, i jɔs tan lɛkɛ we yu kɛr yu mata go kɔt. If dɛn siriɔs about looking at the matter very quickly, the matter will be dealt with very quickly. So if there is an extradition process, ɔl yu nid fɔ du, dɛn fayl di pepa dɛn, mek shɔ se dɛn bring ɔl di ishu dɛn kam, ɛn dɛn dɛn prizɛnt am bifo a jɔj. It's a very simple process. Di pɔsin gɛt in lɔya, ɛn nɔto gɔvmɛnt de gi am, ɛksɛpt gɔvmɛnt want gi am lɔya. Di pɔsin gɛt in lɔya, yu no, i apia bifo di gɔvmɛnt, wetin dɛn kɔl, dɛn luk at di ishu, di ɛvidɛns, dɛn se, yɛs, dis man, na so, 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 di Netherlands, and, you know, again, the Netherlands authority, wi nɔ de se dɛn pafɛkt, bɔt nɔto lɛk fɔni fɔni kɔntri we kin jɔs mek allegation without any basis. Nɔ, so lɛ pipul dɛn nɔ de trit dis tin lɛkɛ se na very, very simple tin. Ɛn a tink se if di minista bin very serious about it, i fɔ bin se, "We are ready today from day one to hand over that man if everything is presented to us." Nɔto fɔ bigin se cumbersome present. He should make that statement. The government should make that statement that we are ready to hand him over once all the evidence and information dɛn kam in. Yu si? Di extradition process we di Dutch gɔvmɛnt dɔn aks dis fugitive de fɔ lɛ Sierra Leone sɛn am bak. Yɛstade, di minista bin ɛksplen jɔs lɛk aw Khadija state shortly, bɔt di prosɛs dɛn we i go involve, if dɛn go gɛt fɔ an ova am ɔ nɔt, if di kraym we i kɔmit na in kɔntri, if na kraym na ya, ɛn ɔl ɔf dɛn tin dɛn. Do you think se there is any option to that regarding if na tru se Omar Sheriff na di pɔsin we di Dutch gɔvmɛnt de fɛn? Ɛni ɔpshɔn de? Is there any two ways about it if not going through that process? Let me say this. One, firstly, a tink se whenever that kind of allegation is made against an individual, drɔg na kraym na Salone. So a nɔ ɛkspɛkt di minista fɔ ivin go into that detail bikɔs i no se drɔgs na kraym. Lɛ i nɔ bigin go into semantic fɔ ɛksplen sɔntin dɛn we nɔ nɛsisɛri. Drug is a crime. Lɛ i fɔ jɔs tɔk ɛn se drɔg na kraym. Ɛn bikɔs na kraym, Salone gɛt intrɛst pan di drɔg biznɛs. So the best we dɛn fɔ du is that maybe if they wanted to have shown a goodwill to the Netherlands government to show that they are serious to the international community, di kɔntri sɛf sɛf, we mi tink se, we a skeptical, yu no, if gɔvmɛnt involve, bɔt fɔ sho a goodwill, fɔ sho the people of this country se wi siriɔs, dɛnsɛf fɔ dɔn institute an investigation. Lɛ wi tɔk tru. Is there any Institute an investigation. Is there any cause for alarm? Because as it is now, since latest yɛstade we wi aks, di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone nɔ ebul fɔ gi akawnt wɛda Omar Sheriff stil de Salone ɔ nɔt. You see, it is sad fɔ lɛ wi de ivin tɔk abawt dat. I understand your position. It is not you I'm, you know, referring to. I'm referring to the government. Fɔ wi fɔ bi put in the position where wi bigin fɔ se wi nɔ no wɛda i de ɔ nɔ de, when evidence, you know, clearly establish se i bin de wit di fɔs famili, yu no, dɛn bin de na bin wan enclosure we, yu no, ɛvribɔdi no se dɛn de de, ɛn dɛn no se i associated with the first family and all the rest of it. The best that could have been done was to at least Conduct an investigation, ivin if yu nɔ de se lɛ dɛn kɛr am go na CID bikɔs yu nɔ wan jomp di gɔn, se lɛ dɛn go detain am. Or so. We are not talking about detention. Conduct an investigation as a serious government. That is what a serious government does. According to dɛm, dɛn currently dɛn de investigate di mata. Di Sierra Leone police de investigate, ɛn dɛn se lɛ di pɔblik wet. Afta di investigation, i go determine wɛda di man de tɔng, wɛda i gɛt ɛni relationship wit di first family or not, ɛn ɔl ɔf dɛn issues dɛn de. You see, again, I don't know why you are asking this question, because it seems like we're playing the devil's advocate in a very serious issue, very, very serious issue. Fɔ se di polis de investigate, nɔto jɔs verbal fɔ appease pipul ɛn se di polis, if that's what the minister said yesterday. That is not what you do. You let people see the process that this man is being invited to the police, that he's being questioned, and statement taken from him. Bɔt aw dɛn go invayt sɔmbɔdi we dɛnsɛf se dɛn nɔ sabi usay i de? You see, again, you know, mi, you know, di prɔblɛm we a gɛt is we pipul rifyuz fɔ kɔl blak blak, dɛn rifyuz fɔ kɔl wayt wayt. Ɛn una as jɔnalist dɛm, I'm saying this to you, it's high time yu bigin fɔ wi gɛt wetin wi kɔl investigative journalism, we yu de go investigate, lɛk aw polis de investigate ɛn gɛt di evidence. We yu gɛt di evidence, hit on am. Nɔ bigin de go mek, we yu nɔ gɛt am, dɛn yu go bigin de wetin dɛn kɔl. Bɔt we yu gɛt di evidence, lɛk yu si di photos and all the rest of it, you can't tell me se dɛn nɔ no usay that gentleman is. No, no, no. I refuse to believe that completely. Why? Because this man has been seen with them. And let me say this to una. Let me say this to una. There are certain people we, fɔ mi ɛn yu, we de go arawnd, you know, there are certain places dɛn de we de go, fɔ lɛ pipul kam closer to wi, you know, wi sidɔm ɛn wi de tɔk ɛn wi ribi rɔbɔ. I very easy. Yu ɔndastand wetin a min? No security apparatus. Bɔt fɔ sɔmbɔdi fɔ kam closer to the first family, it must be somebody that has been allowed by the security agency to be closer to that person. I hope yu ɔndastand wetin a min. Nɔto ɛni wishy-washy, any kind of person de go sidɔm nia first family. So lɛ wi de, you know, certain tin dɛn de, lɛ wi de tink properly. Nɔto ɛnibɔdi de go sidɔm nia first family. Hey, you can't, you can't. You know, there are certain set of people that they allow to sit closer to the first family. You know, well, whether yu go se discrimination or not, but that is just how it is. Fɔ protɛkt am, you know, fɔ protɛkt am. Nɔto ɛvribɔdi fɔ go closer to am. Yu nɔ no udat na da pɔsin de. Videos dɔn kɔmɔt we dis Omar Sheriff, we according to di Sierra Leone police, dɛn se na da nem de dɛn sabi am fɔ, de very close to gɔvmɛnt official dɛn, pipul we ol senior position na gɔvmɛnt. Wi dɔn de si dɛn videos dɛn de dɔn go viral. Una stil sɔprayz dat His Excellency the President stil kip dɛn pipul dɛn ya so na dɛn pozishɔn dɛn amidst di investigation we dɛn se di polis de du? Well, you see, we are surprised. We are surprised, you know, because there are certain people, the level of interaction with the person fɔ dɔn mek yu dɔn suspend am pending investigation, you know. Yu si, ɔl dɛn tin ya, I do not understand us as Sierra Leoneans or, you know, certain set of people dɛn, aw wi behave ɛn aw wi want fɔ sho di international community se, ɔ wi partners dɛn se, maybe dɛn nɔ gɛt sɛns ɔ na wi gɛt sɛns. The closeness of certain people fɔ tɛl yu se, if you are a serious institution, you are very, very serious. Straight away, wetin yu de du na fɔ mek shɔ se yu se, oke, wi nɔ de se yu gilti, bɔt bikɔs ɔf dis tin, drɔgs, wi gɛt am na wi lɔ se nɔbɔdi nɔ fɔ associate wit am. Bɔt dis kayn ɔf pɔsin, bikɔs ɔf in kayn ɔf caliber, ɛn dɛn si am wit yu, this is the measure we wi go tek. Nɔto ɛvribɔdi yu de suspend. By the way, nɔto ɛvribɔdi, bikɔs sɔm man de, sɔmtɛm yu jɔs mit am on the way. Yu ɔndastand? But there are certain other people we yu de luk am se, dɛn pipul ya, nɔto pipul dɛn we i mit on the way. Na a close confidant, di we aw dɛn de interact, di we aw dɛn de ribi rɔbɔ. Na in mek di investigation ɔl, and let me say this, dɛn nɔ fɔ lɛf am to di polis, bikɔs yu wan gi dɛn bad nem. Na bad nem, bikɔs di kayn high profile personality dɛn we de, mi nɔ tink se dɛn fɔ lɛf am to di polis. Di polis dɛn go se, "O, Mista Dumbuya, dat yu wan se wi nɔ capable." That is not the point. Bikɔs na dat wan bi mi nɛks kwɛstyɔn. That is not the point. Se if di APC nɔ trɔst se di Sierra Leone polis go ebul fɔ andul dis wol issue of investigation ɛn kɔmɔt wit dɛn findings. Ɔmɔs tɛm yu dɔn go polis wit a high profile personality? Yu no, satin tin dɛn de, lɛ wi jɔs bi down to earth to wisɛf. Theoretically, fayn, yu no, bɔt ordinarily, da ɔdinari investigator na steshɔn we de du investigation, i go sidɔm wit a high profile pɔsin. Sɔntɛm yu gɛt sɔmbɔdi we na sɔmbɔdi we de in high places, we de gi instructions and all the rest of it, we sɔntɛm di man de panik sɛf fɔ aks di kwɛstyɔn. Bɔt if yu gɛt a panel we nɔ de tek mɔni, we nɔto polis mɔni i de tek, dɛn nɔ de pe am salari frɔm di polis, na jɔs an investigative panel, ɛn yu gɛt high credible pipul dɛn na da investigative panel de, dɛn dɛn rɛdi fɔ du dɛn wok prɔpali. A nɔ de se lɛ dɛn go tek pipul dɛn we na gɔvmɛnt pipul dɛn, ɛnibɔdi we yu tink se yu kin remote control at your whims and caprices. Nɔto dat pat a de tray fɔ tɔk. High caliber and very serious. They are there in society, but they don't want them. And politicians are afraid of these people because they know that white, we yu si wayt, yu kɔl am wayt. We yu si blak, yu kɔl am blak. Yu si, na di kayn pipul dɛn de we a de tɔk bɔt. Naw dat di Dutch gɔvmɛnt dɔn rikwɛst fɔ an ova dis fugitive to dɛn fɔ go sav in jel tam, una as ɔpozishɔn, aw una de ɔj di gɔvmɛnt fɔ kɔpret to di Dutch gɔvmɛnt? As a se, wi dɔn issue out a press release, and a ɔlso dɔn mek di stetmɛnt over and over again. We will also try and write a personal letter to them, the institution, wɛda na, wi identify the right authority fɔ rayt to ɛn tɛl am se this is a very serious thing in the country. We have to clean our image. Sierra Leone was not known for that. You know, there are other countries in the world we yu go sɔmsay, dɛn bigin de luk yu frɔm di ɛpɔt. We were not known for that. I can give you a story. In 2002, a bin de go South Africa fɔ go du mi masters. So wi kɔmɔt de, wi go du sɔm field work. Wi bin de go na Rwanda fɔ go visit di genocide sites dɛn na Rwanda bikɔs, yu no, mi masters na in human rights law, yu no, and democratization. So wi go na Kenya. A nɔ go kɔl di kɔntri dɛn. Satin kɔntri dɛn we wi go na Kenya, dɛn nɔ ivin alaw dɛn fɔ krɔs bikɔs wi bin gɛt fɔ slip na Kenya. Dɛn nɔ alaw dɛn fɔ go into the country. Dɛn du ɔl kayn tin, dɛn nɔ alaw dɛn fɔ go into the country. They were students like us. We were doing the same program. So, bɔt we dɛn se Sierra Leone, kwik kwik, we a gɛt mi paspɔt, Sierra Leone, "Oh, no, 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 yes, he can go, he can go, he can go." Dat na di rɛspɛkt we wi bin gɛt in 2002. Dat na di rɛspɛkt. Bɔt naw, yu imajin yu a Sierra Leonean we nɔ du natin, yu a klin, yu ɔnɛst, yu go sɔmsay, dɛn dɛn bigin chɛk yu here and there. And the only way we can get out from there is a government in commitment fɔ sho se wi nɔ condone dis, wi min biznɛs, wi nɔ de ɛnkɔrej am, ɛn wi de du dis investigation. As soon as you do that, dɛn yu bigin gi Sierra Leonean dɛn laxity, se, "Oh, this country is serious." Na jɔs sɔm kayn tin we apin, but it's serious. But for now, wi nɔ sho ɛni seriousness. And I think we all know that. Ɔrayt, lɛ wi kam luk at naw di ishu we mek yu de ya. Wɛl, viewers, in case yu jɔs de tune in, dat na Lansana Dumbuya Esquire, in na di National Secretary General fɔ di All People's Congress, APC party. Wi gɛt am naw dis mɔnin fɔ kam tɛl wi dɛn pati stance on the implementation of Resolution 4, we de pat ɔf di Agreement for Peace and Unity we dɛn bin sayn wit gɔvmɛnt afta we dɛn bin gɛt a mediation process led by the international community, afta we dɛn bin kɔntɛst di June 24, 2023 elections. Yɛstade, if yu fala di edishɔn ɔf di Breakfast Show, wi gɛt di Minister of Information, we bin de tɔk generally on government activity dɛn, bɔt i bin update di pɔblik on usay dɛn de naw on the implementation of Resolution 4, we gɛt fɔ du wit releasing ɔl pipul dɛn we de na prizin fɔ seka politically motivated case. Bɔt quickly, Sec Gen, lɛ wi jɔs wach a clip ɔf di minista, usay i bin de tɔk on di AG in stance naw, usay una de fɔ implimɛnt dis patikyula resolution. Pripia a lɔng list se ɔl dɛn pipul we de na prizin, dɛn se dɛn no se dɛn de na prizin. APC o, SLPP o, dɛn go chɛk, dɛn pipul dɛn nɔ de na prizin. Most ɔf dɛm nɔ ivin bin dɔn spɛn tɛm na prizin atɔl. Sɔm nɔ bin dɔn ivin arɛst dɛnsɛf, dɛn nɔ bin gɛt no rɛkɔd ɔf dɛm. So i impɔtant. Dɛn nɔ lɔs na prizin o. The fact of the matter is that they were never in prison, ɔ di wan dɛn we bin de de, dɛn bin dɔn ɔlrɛdi sav dɛn tɛm, dɛn dɔn fri dɛn, dɛn dɔn rilis. Nɔbɔdi dɛn nɔ kil na prizin, nɔbɔdi dɛn nɔ ayd na prizin. Very important lɛ fambul ɔndastand dis. The fact is, APC, di conversation bin de go lɛk se wi ol so many political prisoners. The important thing na that of all di wan we dɛn bin klem se na political prisoner, we dɛn chɛk, we dɛn se na politically motivated cases dɛm, na only 13 na im bin mit dis we bin de de. Only 13. Ɛn dɛn 13 dɛn de, na wan dɛn we dɛn chɛk togɛda, APC, SLPP, civil society. Dɛn go rawnd ɛn chɛk ɛn kɔnfam se, oke, na 13 de ɔf di Ɔrayt, dat na di Minister of Information and Civic Education, Chernor Bah, we bin ost am yɛstade, we bin de ɔpdet ɔn infɔmeshɔn we wi gɛt frɔm di Attorney General in ɔfis, se pan di bɔt 300 names we di APC sɔbmit fɔ lɛ dɛn rilis, na jɔs 13 dɛn ebul fɔ si afta dɛn dɔn chɛk na ɔl di correctional centre dɛm. Wɛl, wi gɛt di Secretary General, in na wan pan di pipul dɛm we de na dis kɔmiti we dɔn de mit ɛn tɔk to gɔvmɛnt. And recently, as of last week, wi si pikchɔ dɛn bin go viral usay dɛn bin mit wit di Attorney General fɔ kɔntinyu dis conversation. Dat na wetin di Minister of Information bin se, bɔt quickly, jɔs brif di pɔblik frɔm una yon angle, aw fa una dɔn de go fɔ implimɛnt di entire Agreement on Peace and Unity bifo wi kam to Resolution 4. Clearly, a wan se it's unfortunate di minista misinfɔm pipul dɛm, i nɔ gi di actual picture. Sɔm trut de insay di stetmɛnt, bikɔs a gɛt fɔ bi fair. Sɔm trut, bɔt i embellish am ɛn tray fɔ mek am totally rɔng ɛn gi wrong information, complete misinformation, and absolutely we put all the package together, even though yu gɛt wan ɔ tu truth dɛm, but the entirety of it is a black lie. Dat a kin tɛl una. Firstly, lɛ wi se dis, di list dɛm we wi gi to gɔvmɛnt, dɛn ɔl bin de na prizin. Either sɔm bin de detention na polis, either sɔm bin de na prizin here or the provinces. That one is clear. Una logically, una jɔs lisin to wetin i dɔn se, ɛn una lisin to dis. If yu de se di pipul dɛn nɔ bin de na di prizin, dɛn nɔ bin de in detention, na lay wi lay. Why did you wait until after November 26, we yu gɛt a prison break, bifo yu tɛl wi dat? A op una ɔndastand wetin a min. Because we had submitted this list immediately we come from the unity agri frɔm Bintumani. Immediately we come from Bintumani, we submit this list. Ɛn wi bin de op se wi go expedite the process, bɔt dɛn slo pan di process. They were not willing to move on it. But nevertheless, wi tray fɔ engage dɛm. Ɛn di nɔmba we wi sɔbmit, wi bin sɔbmit about 300 and something names in total. Bɔt wetin dɛn de se, you know, I don't know why dɛn de tray fɔ mislead the public and lie to the public. Out of dɛn 300 and something pipul dɛn de, yu gɛt sɔm we na cases, political cases we de na kɔt, political detainees, you know, and also political cases, pipul dɛn we involve, we dɛn go put na kɔt because of political, you know, issues. And also yu gɛt pipul dɛn we internally displaced and internationally displaced, we rɔnawe bikɔs dɛn bin de rɔn ɔt na dɛn kɔmyuniti because of politics. A op una ɔndastand wetin a de tɔk naw. Lɛ una gɛt di pikchɔ. So naw, dɛn dilly-dally, dilly-dally, dilly-dally on this issue until after November 26. All of a sudden, dɛn become very interested in the issue after November 26, you know, we wi gɛt di coup. And after November 26, una no wetin apin. This is not a story. So a lot of people run away from the prison. And candidly so, it may very well be true that certain pipul we tink se dɛn arɛst am for no good reason, just on political grounds, we bin lɛf prizin, dɛn nɔ bin ebul fɔ kam bak. Ɛn wi tray, wi ɔl, wi nɔto se lɛk wi no usay sɔmbɔdi de na in os sɛf, dis, dat, no. Yu ɔndastand? These are things we na cut across the country. Wi nɔ go no individual in os, bɔt wi tray fɔ apil fɔ lɛ pipul dɛn kam, lɛk aw di gɔvmɛnt apil. Sɔm pipul dɛn kam. Sɔm pipul dɛn kam bak. Yu no, for example, like APC Sheriff, you know, and others, dɛn go bak na di prizin. But for some reason, up till now, una no se nɔto ɛvribɔdi, maybe more than 60% of di pipul dɛn nɔ kam bak. So yu nɔ go kam naw de tɛl wi se di pipul dɛn nɔ bin de de atɔl atɔl. But they were there. Bɔt di wan dɛn we dɛn ebul fɔ mit de, we de in detention, wi redo di list. We wi go na in dɛn se, because of this situation, lɛ wi luk at the issue, wi redo di list. So what we did, to be very fair and honest with them, we say, okay, this is our list. These people were there either at the police station or the Pademba Road Correctional Center or na the provinces. But if this is what has happened, naw wi de gi una di list. Naw una gɛt custody of the place. Nɔto wi. Una go chɛk di wan dɛn pan dis list we stil de de. I hope you understand how, let us know aw di nem dɛn kam. So we dɛn go, we dɛn chɛk, dɛn kam bak to wi se initially, if una mɛmba di stori, yu no, di stori de chenj. Initially, una mɛmba se initially we dɛn kam, dɛn se na 15 nem dɛn. If una mɛmba, initially, we Chief Minister bin de tɔk, i se 15 nem dɛn. Na in wi kawnta, wi se no, it's a bit more than 15 because we are still, it's a process bikɔs di tin bin jɔs apin. Wi stil de figɔ awt if certain pipul de na di provinces or what not, you know. So wi stil fɔ mek di process unfold. So we dɛn sɔbmit am to wi, wi gɛt fɔ chɛk. Wi fɛn awt se ivin da list we dɛn bin sɔbmit to wi, abawt tu pipul dɛn bin de na Bo ɔ so, we dɛn nɔ bin inklud na di list bikɔs dɛn bin jɔs go chɛk na Pademba Road. So na in a gɛt fɔ kɔl sɔmbɔdi na Bo. Di pɔsin se, no, di pɔsin de prizin. Se i de de. I se i de na prizin na Bo. A se, yu shɔ? I se yɛs. A se, yu shɔ? I se, na a kɔl di pipul, di kɔmiti, pipul dɛn na di kɔmiti. A se, sɔmbɔdi de na Bo. A se, una chɛk na di prizin. Una, we dɛn krɔs chɛk, indeed, dɛn kam bak to mi. Di gɔvmɛnt say kam bak to mi se, yɛs, na tru, di pipul dɛn de de. So because of that, lɛ wi kɔntinyu fɔ de luk ɛn si if pipul dɛn de. So the process is still ongoing. So at that particular point in time, we were left with about 72 we wi sɔbmit to dɛn, we wi risɔbmit newly, bikɔs wi nɔ go sɔbmit fɔ sɔmbɔdi we wi nɔ no, yu ɔndastand, wetin de apin. So out of that 72 de, dɛn gɛt fɔ se, oke, 13 na di wan dɛn we dɛn dɔn rili aydɛntifay se dɛn wan ya dɛn de ɛn dɛn ebul fɔ no dɛn kes dɛn bikɔs wi ebul fɔ sɔbmit. Because again, it's a process. Dɛn gi gɔvmɛnt, di AG, di dɛpyuti AG dɛn we na di AG naw, kriet a fɔm we i se wi fɔ fil for each individual case and put the details, the lawyer, the this, what happened and all the rest of it, so that wi gɛt fɔ go tru da prosɛs de. So out of that, na in ridyus dis tin fɔ naw tentatively to 13. Bɔt out of dɛn 13 kes dɛn de, recently, about a week ago, we wi go sidɔm, wi dɔn luk at di 13 kes dɛn. Gɔvmɛnt dɔn se dɛn go rilis 10 of dɛn. 10 of dɛn. Ɛn dɛn di tu we na APC Sheriff ɛn in co-accused, dɛn se dɛn gɛt question mark. Una bin aks us question mark? Wi aks, na di kansul. Wi aks se which question mark? Firstly, dɛn se, oke, APC Sheriff, dɛn fɛn am with a weapon and all the rest of it. So dɛn nɔ tek am lightly and all the rest of it. Se, oke, the man was in a political campaign. If yu se yu dɔn fɛn am wit weapon, ɔmɔs sɛntɛns da weapon de de go fɔ? Na 2 ia. So i min se di man dɔn ivin sav di sɛntɛns fɔ da 2 ia, di weapon say. Ɔlmos if yu se yu want fɔ sɛntɛns am naw, the man will walk out. So what is the issue now? Let me explain. We have to be frank here. And I think the Attorney General go kɔnfam am. The issue now is operating a business, a security business, bikɔs yu gɛt a security business. Dɛn se operating a security business without a valid license. Jɔs lɛk aw una kam opin dis institution, na biznɛs. Dɛn se without a valid license. So di lɔ fɔ sɛntɛns, bikɔs naw dɛn dɔn ɔlrɛdi kɔnvikt am. Wi nɔ bin want fɔ lɛ dɛn kɔnvikt am bikɔs wi trit am as a political case, bɔt dɛn nɔ want lɛ dɛn kɔnvikt am. But, you know, we all know the seriousness about it. We all shun, we shy away from se if whatever it is, yu nɔ fɔ ol gɔn na yu an, whatever kind of gun, wɛda na stun gun, wɛda na dis, wɛda na dat, yu no, wɛda na da taser ɔ we dɛn gɛt dɛn tin dɛn we dɛn de kɔl, yu nɔ fɔ ol am. Oke. Now, if that is up, if di man bin de in the middle of a political campaign, now what we are saying to them, what we are proposing to them as a show of good faith is this. If da 2 ia di man kin wɔk-awt fɔ di tin we yu bin tink se na dis denja, denja tin, di man de wɔk-awt anyway. For operating a business without a license, in fact, operating a business without a license, sɔmbɔdi nɔ fɔ go jel fɔ dat. Na fayn in any country. Let us be honest with ourselves. Na fayn yu de fayn di pɔsin. So now, for operating a business without a license, dɛn se 5 years and above imprisonment or 50 million. Bikɔs a man na biznɛs i ɔpret without a license, a tink se na in mek, if yu luk di lɔ, i se 50 million or 50,000 or 5 years imprisonment. Wetin dat min? Na dɛn put di 50 million fɔs. Naw, if yu nɔ gɛt di 50 million, dɛn yu go. Bɔt for all you know, sɔm ɔf wi pipul dɛn, dɛn go jɔs go fɔ di sɛkɔn wan, dɛn se dɛn gi am more than 5 years, even 10 or 15 years. So we are saying to them, since this man was on our list, to show good faith, give him the fine. That is what we're asking for. Because that is what the law prioritized, bikɔs i se 50,000 or 5 years or more imprisonment. So way yu nɔ de tek di fɔs wan we di lɔ put fɔs? Way yu wan go tek di sɛkɔn wan? So this is what we have asked them to do, to show good faith, because we have shown good faith in this agreement from day one. Even though some of us, we really, really, really disagree with many of the issues dɛn de with the agreement. You understand what I mean? The things that they come out of the agreement and how di tin de unfold. So because of the kind of level we di APC bend backward at the detriment of some of us, we pipul dɛn de se wi dɔn sɛl awt. Yu ɔndastand? We sɔm man nɔ ɔndastand wetin bin apin na di negotiation. And then the government nɔ wan sho goodwill. I think this is completely wrong and we will not accept that kind of thing. If we go on a peace process, whatever it is, whether some of we, lɛk mi so, bin disagree with many, many of the issues dɛm. They know it. The chief minister knows it. He knows. Ova 200 pipul de at large we initially di list we una bin sɔbmit to gɔvmɛnt na pipul we una bin biliv se bin gɛt issues wit di lɔ based on political grounds. So una bin de aks fɔ lɛ dɛn lɛf. And according to the words of the Minister of Information, nɔto 200, nɔto 200, lɛ a clarify, nɔto 200, bikɔs a tɛl yu se, out of dɛn 300 and something de, yu gɛt pipul dɛm we na bin cases dɛm we de na kɔt. So if yu luk, wetin rili wi sɔbmit we bin de na prizin nɔ rich di 300 we dɛn de tɔk. Bikɔs di list na bin all encompassing of people who were internally displaced, pipul we gɛt politically motivated cases. So ɔl dat na in go ɔp to di 300. So dɛn ɔl sɔm ɔda pipul dɛm, dɛn nɔ bin ivin de na prizin. Dɛn bin de awt, lɛk di wan dɛm we sɔntɛm bin gɛt kes, dɛn de go ɛn kam, go ɛn kam, ɔ dɛn wan dɛm we politically displaced. Na dat bin mek di list initially we una sɔbmit, yɛs, bin rich ɔp to dat nɔmba. If una want, a de bring di list kam to una, go sho una. Di minista, wi ivin ple di klip earlier. I se fɔ lɛ una rich to dat nɔmba 13. Una, di APC, togɛda wit gɔvmɛnt ɛn ivin civil society dɛm bin go verify fɔ ensure se una go throughout ɔl di prizin dɛm na di kɔntri fɔ ensure se da nɔmba de na 13 na di legally accepted nɔmba. Na dan de una dɔn gri ɔn naw se na 13 na di legally accepted number based on the verification we una ɔl du. Firstly, clarify if na tru se di APC, civil society ɛn gɔvmɛnt bin go rawnd fɔ du dis verification fɔ lɛ una arrive at that number. Nɔ, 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 nɔ. Wi nɔ go rawnd ɛn du verification. I mean, maybe sɔntɛm yu misunderstand di minista. Nɔ, i state am ya clearly, ɛn wi ple di klip jɔs naw. I just want, nɔ, I just want to, nɔ, nɔ, nɔ. Yu se if wi go all over the country. So I want to clear it. If na dat, if yu misunderstand di minista ɔ na dat di minista bin se, then that is absolutely wrong. What happened is this. Maybe di minista nɔ aware, i nɔ no, i nɔ bin de na di ples. So let me give the clear picture. Initially, wi bigin fɔ mit informally, tentatively, with the deputy AG, ɛn dɛn bin gɛt sɔm pipul dɛm we wi de mit and all the rest of it. So later on, gɔvmɛnt create wetin dɛn kɔl a body, a panel. yu no, fɔ luk into di ishu. So na panɛl de, dɛn gi wi wan gren slɔt, na in dɛn gi wi, we dɛn se na wan mɛmba ɔf palimɛnt, yu no, APC mɛmba ɔf palimɛnt, na in fɔ de na di kɔmiti, we na Honourable Sheridan, na in de na di panɛl. Ɛn dɛn yu gɛt, in fakt, na da wan de nɔmɔ dɛn bin gi wi, dɛn dɛn put ɔl, yu no aw dɛn kin du na, dɛn put ɔl gɔvmɛnt pipul dɛn de. Na wi se nɔ. Civil society nɔ bin de? A de kam to am. A want fɔ lɛ yu peshɛnt mi. So na wi se nɔ. If na civil society sɛf, una inklud civil society. So na wi gi dɛn se wi nɔ want civil society sɛf we una go tink se sɔntɛm na wi yon civil society ɔ dis dat. So na wi luk nɔmɔ civil, wi jɔs se nɔmɔ, wi jɔs pik a nem, se, oke, una go mit dɛn wan dɛn de, una rayt dɛn wan dɛn de, una rayt dɛn wan dɛn de. Lɛ dɛn wan dɛn de kam, lɛ dɛn civil society dɛn de kam into. So dɛn gri se, okay, we will have this civil society. Initially, they were not there. Na wi insist se dɛn fɔ de de. Fɔ lɛ di process be fair, yu no, bikɔs na wan gren slɔt wi bin gɛt de. So at that point, at that juncture, dɛn bigin fɔ sit. Dɛn de ripɔt to wi, bikɔs naw Sheridan na in de riprizɛnt di APC de. So naw, wi bin gɛt an NGO, sort of, we na a law firm, we na a pro bono, wetin dɛn kɔl dɛn de du fɔ dɛn po pipul, dɛn de go arawnd, luk prizins and all the rest of it. So na wi, dɛn kɔl dɛn di Poor Man's Friends, yu no, wetin dɛn kɔl fam ɔ so, na NGO. So wi gɛt fɔ tɔk to dɛn se, una du dis wok fɔ wi, bikɔs if wi go de, se wi de go na prizin, dɛn go want fɔ kriet prɔblɛm, wi no. So una as a civil, wetin dɛn kɔl, una go as an NGO, una go du am. So dɛn aksɛpt. Di pipul dɛn bigin du dɛn wok, de tray fɔ kɔntakt dɛn pipul dɛn we de here and there, bikɔs dɛn gɛt pipul dɛn we de wok na di provinces dɛn ya. So na dɛn pipul dɛn de wok ɛn du da tin de ɛn gɛt bak to wi. So nɔto lɛkɛ se APC ɛn di wetin dɛn kɔl di kɔmiti go rawnd. No, that is not the case. Di kɔmiti nɔ go rawnd it. Na dat we di minista se, that's not true. Na wetin se di Poor Man's Friend du ɛn di fɔm dɛn, yu mɛmba a tɛl una bɔt di fɔm dɛn, ɛn di fɔm dɛn we wi fil afta wi dɔn aydɛntifay naw se, oke, bikɔs ɔf dis sityueshɔn we dɔn apin, na dɛn pipul ya, na dɛn wi fɔ luk at, yu no. And let me say this, the process is still ongoing. What if tumara tumara wi ditɛkt se sɔmbɔdi stil de Kambia? I hope yu ɔndastand wetin a min. Sɔmbɔdi stil de Kambia we sɔntɛm wi nɔ bin no se de de, bikɔs wi dɔn lɔs kɔmyunikeshɔn, i de Kambia prizin. Dɛn wi go gɛt fɔ briŋ dɛn se, oke, dis pɔsin bin de Kambia, i stil de de, una go chɛk. I nɔ ɛva kɔmɔt de, i stil de de. So the process is ongoing. Wi jɔs want fɔ lɛ pipul dɛn sho gud fet ɛn lɛ wi ɔl bi ɔnɛst. Nɔto fɔ kam du a PR sistɛm, se, o, na lay, APC bin de lay, dis, dat. That is not the case. Let us be honest to ourselves. Whether you are working for the government or whether I am the Secretary General of the APC, let us be truthful to the people of this country. SecGen, yu mek mɛnshɔn earlier se frɔm di onset we dɛn kɔnvaseshɔn dɛn ya stat, una di APC dɔn de bɛn bakwɔd fɔ lɛ una ɛnshɔ se tins wok. Wok, yeah. At this point, wit ɔl ɔf di issues dɛn ya so we yu dɔn ɛksplen, aw yu kin diskrayb gɔvmɛnt dɛn yon kɔpreshɔn towards implementing ɔl ɔf dɛn tins ya we de insay di agrimɛnt for peace and unity? A tink se they're going at a very slow pace and they are not going according to the spirit and letter of the agreement. Wi, di limited say dɛn we wi bin sɔpoz fɔ kɔmplay wit, wi dɔn kɔmplay wit dɛn. Wi dɔn mek shɔ se wi members of parliament ɛn councillors dɛn go bak to governance. Ɛn a tink se we wi de gɛt sɔm snail pace. For example, look at the steering committee we fɔ oversee the implementation of the resolutions of the tripartite committee, the steering committee. Wɛn i kam pan di steering committee, na bɔt 20 sɔmtin pipul dɛn na di steering committee. Ɔmɔs pipul dɛn, ɔmɔs slɔt dɛn gi wi? Na tri slɔt. Ɛn dɛn tri slɔt dɛn de, na dɛn impoz am pan wi, ivin do na wi pipul dɛn, bɔt na dɛn chuz dɛn fɔ wi. How is that even possible? That is the point, bikɔs dɛn nɔ de sho gud fet. Dɛn nɔ de sho se dɛn rili want fɔ lɛ wi wok togɛda on the implementation of this committee. And that is why I have said to them, fɔ mi, a nɔ de tɔlaret dat. If wi want fɔ wok on a peace agreement, let us do it in good faith. Ɛn na dat mek sɔm ɔf wi, as a se, the chief minister knows that some of the issues dɛm na dat peace agreement de, ɔ some of the, he knows my position. The chief minister knows my position. Ɔl di pipul dɛn we go fɔ gɔvmɛnt na Bintumani, dɛn no my position on that issue. Wetin na yu position? But as a se, my position, of course, una dɔn tɔk, this election was, a nɔ de tɔk bɔt, apart from the fact se i bin rigged, i fala ɔp with a stolen election, stolen results, stolen everything, yu no, we dan de, it's not like it's only the Secretary General because he's Secretary General of the APC, so he's the only one making that statement. Everybody in the country, except those people who are really trying to put blinkers na dɛn yay ɔ skel na dɛn yay fɔ rifyuz fɔ si di reality. But according to the government, frɔm we wi dɔn de ost dɛm based on this APC position, You ask me a question, I'm not done yet. Up to this time, di APC nɔ ebul fɔ sho ɛni dɔkyumɛnt fɔ jɔstifay una stetmɛnt. A sɔprayz se yu de aks da kwɛstyɔn de. Or maybe yu jɔs de ple the devil's advocate. I will tell you why. I'm a journalist. I know, but again, as a journalist, certain tin dɛn de, yu nɔ de mek lɛkɛ se yu nɔ bin no. I will tell you why. The International Community Carter Center state exactly the fact, bikɔs dɛn go all around this country. The EU stated the position. The American ambassador then stated the position. NEW, we na wi yon bɔdi na ya, stated the position. And everybody says the same thing. It's not like it's the APC that made it up. You have other countries where you get election, we ilɛkshɔn apin, na di opposition nɔmɔ na in de state a position. And all other people dɛm de state contrary. But in this case, it is only the government that is stating a position. All other people are stating the contrary, including the APC. That is what you should look at for a position to be credible. Everybody says the same thing, that this election was not won at the first ballot. And it is clear. Bɔt wan tin we amez plɛnti pipul dɛm, yu de pat ɔf an executive we lid di APC into dis sem elections, we ɔp til naw yu de kɔntɛst ɛn biliv se di elections nɔ bin credible, bɔt una bin gɛt options fɔ go na di kɔt, ɛn yu as a lawyer, yu de pat ɔf dis executive. Una ɔl agri se una nɔ de go na kɔt. Okay, now, yu no, sɔntɛm de, ɛvribɔdi gɛt in theory about this, by the way, you know, and sɔm pipul dɛn go gɛt dɛn theory, but I am giving the theory now as a legal man, and sɔm ɔf una nɔ ɔndastand dis position. Let me give my own position. We yu kɔntɛst an election, wetin yu de go chalenj? We di rizɔlt kam, wetin yu de go chalenj? Na di outcome of the result. Nɔto so? Di rizɔlt, na in yu de go chalenj. Now, if you remember, they announced 60%. Eventually, they announced 100%. That result was never published. And in our law, na di gazetted result na in yu de go fɔ go wetin dɛn kɔl di wan we authentic, the authentic result. Ɛn yu fɔ mek di petition, yu fɔ mek yu notis, sɛn yu notis 7 days. During that 7 days, una ɔl no se the actual gazetted result was not out. So what are you going to petition? It was a calculated ploy. What were you going to petition? Ɔda pipul dɛm we de na una pati, for example, the running mate to the then flag bearer of the party, there is this clip usay i de tɔk se na una pipul dɛn tɛl dɛn se mek dɛn nɔ go na kɔt. Yes, but anyways, let us say wi pipul dɛn se, dɛn yu want fɔ go petition. Yu fɔ gɛt wetin yu de go prizɛnt to di jɔj. If yu nɔ gɛt am, na trowe dɛn de trowe di kes na do. Jɔs lɛkɛ we yu de kam na kɔt, yu se na so, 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 so tin, dɛn se we di evidence, yu nɔ gɛt am. So at that point in time, you understand? Even though everybody knew, no, wi go wetin dɛn kɔl, wi go put dis, wi go put dis, but the actual result itself from NEC, from ECSL, the actual result itself was not there. Aw yu go ebul fɔ analyze? Bikɔs wi kɔl fɔ di disaggregated. Aw yu go ebul fɔ no se dis na di rizɔlt? Yu jɔs go nɔmɔ, yu put a bulk figure, yu sɛn am awt. So na bikɔs ɔf dat patikyula stetmɛnt we yu jɔs mek, pipul se di APC aftawards bin jɔs bin de kɔz nɔys, bɔt dɛn nɔ ebul fɔ gen natin frɔm di tripartite, bikɔs ɔl ɔf di concerns we di APC kɛr go, pipul bin de aks di kwɛstyɔns, wetin dɛn achiv, to a point we di tripartite wok dɔn, una 2023 flag bearer go to State House ɛn hand over di ripɔt to President Bio, ɛn di APC stil de kray. Oke, aw una arrive at that? Okay, let me say this. We had a leader then. We had a leader then, you know, who is the former leader of the party. Na in lid di unity negotiation. Na in lid am. Everybody knows that. And with in wisdom then, he asked us to accept certain things. Moving forward, we move forward. For me, you are not there. I don't want to go back, lɛ pipul se, "Oh, Dumbuya want fɔ pul insɛf dis." Okay, naw wi go se collective responsibility. But if you were there, you would notice or you would have heard that, in fact, I was opposed to many of the issues. That's why I said you should ask even the chief minister. He knows my position. And I think even Maada Bio knows my position about this election, so APC about the result. Achieve anything from the tripartite? Yes, wi achieve sɔntin we a go tɛl yu we we a bin de oppose many of the issues. Na wan issue bin mek a kam dɔŋ. I'm going to be, we a se, okay, we've got something. Ɛn wetin na di issue? It was the tripartite committee. Bikɔs di pɔsin we bring out dis tripartite committee, we advise, we dɛn de se, okay, wi nɔ kam fɔ dat na ya. Bɔt wi, dis committee gɛt di pawa fɔ create a committee usay na de dɛn go go pul di result. That was his actual statement. That is the judge from Kenya we kam represent Commonwealth. I se, na wi de mek a committee we na de una go investigate bɔt dis elections. Na de dɛn go produce di result. Na de una go investigate everything about this. So I said, okay, I mean, even if wi nɔ gɛt am de, I mean, we need, whatever happen now in the future, my position at Bintumani was, whatever happen in the future, the people of this country need to understand what happened on the 24th of June 2023. Wi nid fɔ ɔndastand dat. If wi nɔ ɔndastand dat, then it's a problem. You understand? So mi position is, irrespective of whatever dɔn apin naw, we wi lida dɔn go, i dɔn go. You see, my point is, if di lida dɔn go, i dɔn go present a report of that kind of nature to Maada Bio na State House, then for me, it was very troubling for me. So naw, una ɔl bin gri on dat position we una dɛn lida go present na State House? Well, he was the leader, and at the point in time, I'm telling you, people thought that he was being undermined. We i tɔk sɔntin, if yu contrary to am, he's being undermined. So at the end of the day, he wanted us to do certain things, which we did. Even we na in direct everything, now people are turning it against us as if we are the ones that do not want justice. We are the ones that nɔ want fɔ lɛ dis tin bi ɔ dat tin bi. You know, all kind of nonsense. Dɛn de accuse wi of all kind of rubbish. Na in mek a se, yu si sɔntin dɛn de, lɛk mi so, we pipul dɛn kin de tɔk, dɛn de kɔs, se sɔm man de swɛ mi. A wan lɛ pipul dɛn de swɛ mi fɔ dis ilɛkshɔn. Yu no way? A de kam. A de kam. A wan lɛ pipul dɛn de swɛ mi. We dɛn de se, na wi go Bintumani, wi go compromise, na wi go to Maada Bio, go compromise, dɔn sell out and all the rest of it. A wan lɛ pipul dɛn de swɛ mi. Bikɔs we yu swɛ mi, we a innocent, di swɛ de kam, i bounce back, i go mit di pɔsin we na di actual pɔsin we yu de tink se sɔntɛm nɔto in, we na in du ɛvritin. So dat na mi yon wetin dɛn kɔl. For clarity, during di entire negotiation dɛn ya, ɛn te una rich to tripartite report, una ɔl go State House wit una dɛn lida. I was not there, by the way. Okay, I don't want to go into that. I was not there for a very good reason. Personal, I don't want to say it here. But personal, I was not there. I did not go, not because I don't like Maada Bio. No, that's not the reason. It's not because I want to disrespect certain people. I was not there for very good reason we a go ol dear to misɛf for now. But I was not there. I want to say that to you. So ɔl wetin de insay da ripɔt on behalf of the APC, we una dɛn lida, Dr. Samura, bin go present on behalf of the APC, na collective decision? For now, a go tɛl yu se whichever my position ɔ ɔda pipul dɛn position, ɔda pipul dɛn bin gɛt dɛn position. The chairman had its own position in yon mind, i gɛt in yon mind. The deputy chairman gɛt in yon mind. I know that. But because we had a leader, we accepted. So collectively for now and publicly, wi go se, I mean, because we accepted him to direct us that way, it was a collective effort, it was a collective responsibility. Let me put it at that. Yu bin mek mɛnshɔn ɔf sɔntin we di pɔblik bin perceive very important going into the tripartite, we bin gɛt fɔ du wit wan tin, rizin we yu se bin mek yu bin de fil lɛk se di APC achieve sɔntin frɔm di tripartite wok, we na da say we gɛt fɔ du wit se una go ebul fɔ push fɔ lɛ dɛn ebul fɔ lɛ di ECSL gi di disaggregated figures and all of that. Yɛs. Wetin bin go rɔng we mek una nɔ bin ebul fɔ rich to da kɔnkluzhɔn de ɛn rili gɛt da patikyula tin we una bin de aks fɔ na di ol kɔmiti wok? As a se, mi nɔ bin de pat ɔf di kɔmiti, bɔt wi bin de gɛt brifin ɛvri de. Ɛn a want fɔ mek dis stetmɛnt, ɛn a de mek am wit ɔl sincerity. Di pipul dɛn we bin wok fɔ wi, we riprizɛnt di APC pati na di tripartite committee, dɛn ɔl wok diligently fɔ di pati. Dɛn wok diligently fɔ di then leader of the party, ɛn dɛn wok wit ɔl dɛn at and faithfully, not only for the party, but for the country. So a want fɔ mek da stetmɛnt de fɔs. Di kɔmiti du dɛn wok ɛn kɛri ɔn. Dɛn riprizɛnt wi. Dɛn push fɔ wetin di pipul ɔf dis kɔntri bin de push fɔ, se di rizɔlt fɔ kɔmɔt. Because how can you go into a committee like that we di rizɔlt, yu de invɛstigɛt da ilɛkshɔn de, na yu de go fɔ go invɛstigɛt, di rizɔlt nɔ kɔmɔt? So dɛn push. But at the end of the day, dɛn kam mit wi bak. Dɛn tɛl wi se, o, dɛn se dɛn pipul ya, dɛn dɔn rifyuz fɔ prodyus di rizɔlt, so dɛn se dɛn nɔ de prodyus rizɔlt. If yu se yu gɛt rizɔlt, mi, a nɔ ebul ɔndastand. Ɛn dɛn dɛn de go abawt na di wɔl, de se dɛn gɛt rizɔlt. We dɛn go sɔmsay na di wɔl, dɛn de go prodyus rizɔlt to di wɔl. I've noticed that. Dɛn de go prodyus rizɔlt to di wɔl, se, "E, wi gɛt rizɔlt, wi gɛt rizɔlt." Way yu nɔ bin prodyus am na di tripartite committee? Una nɔ prodyus ɛni rizɔlt na di tripartite committee. So dɛn rifyuz fɔ prodyus di rizɔlt, ɛspɛshali di rizɔlt dɛn we wi de tɔk bɔt. Nɔto ɛni kayn rizɔlt we dɛn wan go prizɛnt awt. Una mɛmba da 60%? Dɛn rifyuz to prodyus dat 50%. Ɛn di balans 100% in total, dɛn rifyuz fɔ prizɛnt am bikɔs that's di rizɔlt we una se una win ɔn. Nɔto ɛni rizɔlt we una mek later on. That's the result we're talking about. Dɛn rifyuz fɔ prodyus da rizɔlt de. So wi tim kam bak to wi ɛn se, dat na Dr. Kaifala Marah, Dr. Richard Konteh, Petito, ɛn di rɛst. Dɛn kam bak to wi se, dɛn pipul ya, dɛn nɔ de pul, dɛn dɔn gi wi klia sayn se they are not going to release the result. Dɛn nɔ de gi wi di rizɔlt atɔl, atɔl. So wi sit togɛda as a party. Wi se, okay, let us, you know, pull out from the tripartite committee. Una mɛmba, las minit wi pul awt when the entire country was panicked, yu no, dɛn wetin dɛn kɔl, bɔt pipul nɔ bin no di rizin, dis, dat, bɔt wi bin put am na prɛs stetmɛnt ɛn gi di rizin, se bikɔs dɛn nɔ prodyus di rizɔlt. Afta dat, di lida, we na Dr. Samura Kamara, kɔl wi na in ɔfis, i se, "Gentlemen, una fɔgɛt abawt di rizɔlt fɔ naw. We'll talk about it later. Una go du di ɔda recommendations, the 80 recommendations for electoral reforms." That was the exact statement, reforms. So ɛvribɔdi, yu no, di chiaman se, okay, i se he's the leader. If di lida dɔn se so, what can we do? Di running mate se, he's the leader. If i dɔn se so, and people at the point in time, you know, there are these people we bin de na social media we de tɔk se dɛn de undermine Dr. Samura Kamara. So people wanted just to, because again, I thought that he had seen something we have not seen. You know, maybe there was something we have not seen. So na dat gi bat to di electoral justice. Nɔ, nɔ, nɔ. We dat dɔn apin, se, i se, pa o pa, lɛ dɛn go kɔmplit. So, reluctantly, Dr. Kaifala Marah, Dr. Richard Konteh, Petito, and all the members of team reluctantly went back into the process. So could we safely put am se na Dr. Samura Kamara mek di APC nɔ kɔntinyu fɔ push fɔ lɛ da rizɔlt kɔmɔt? Wɛl, as di lida, na in dayrɛkt ɛvritin. A nɔ go jɔs put ɛvritin pan am wan fɔ naw, yu no, bikɔs it's like fɔ mi, a gɛt fɔ tɛl una dis. There are so many things I disagree with. You must have noticed, even during the negotiation at Bintumani, una gɛt infɔmeshɔn se I walked out. That's true. But this is not to come and, a nɔ kia wetin pipul dɛn tɔk abawt mi. Mi na mi ɛn Gɔd ɛn mi kɔnshɛns ɛn se a de wok fɔ di pipul of this country. If yu go naw, sɔm pipul dɛn na social media, dɛn de lay pan pipul dɛn, de castigate pipul. It is their business. They want to destroy the country, they can destroy. They cannot be able to destroy me. Bɔt ɔldo una bin di lida by then ɛn una bin de lisin to most of di sɔjɛshɔn dɛn we i bin de mek fɔseka di prosɛs. Egen, as an executive, una bin gɛt ɔpshɔn fɔ disagri respectfully rather than just being there like pushovers. Well, let me tell you now. Let me tell you now. You see, again, sometimes it's a political party thing, and we are on air and sometimes you want to force people to say certain things. I've told you that I walked out of Bintumani. There are many things I did. I cannot say it here. I don't want to come and make myself as a hero. I know what I did for the party. I know what I did for the country. And even other people, not only me alone, other people in the executive. But this is where we find ourselves today. And that is why, for me, certain things you don't do it in life. If you have accepted certain position, you have to own up to it. And that is why ɛnitin we yu nɔ want fɔ du frɔm de wan, nɔ du am frɔm de wan. Nɔ go to di kɔnkluzhɔn. Afta we yu dɔn kɔnklud, dɛn yu backtrack. You know, I'm not that kind of person. And that is why people are saying today, "Hey, Dumbuya insɛf, hey, luk am, di wan we bin abop pan dis, dat." Mi nɔto fulman. Mi, frɔm de wan, if a nɔ gri wit sɔntin, a se a nɔ gri. From where you are sitting now, are there any regrets? Se if una bin no, una nɔ go into this agreement or even tripartite, bikɔs i sim lɛk as a party, una nɔ bɛnifit ɛnitin. I can tell you this. In any issue, yu go gɛt regret, yu nɔ go gɛt regret. And that is what I will say to you. And I will say why. There are certain things we want, there are certain things we di pipul ɔf dis kɔntri bin want, we dɛn bin want wi fɔ go gɛt, we wi nɔ gɛt. That may be a regret. We dɛn bin want se, lɛ di rizɔlt kɔmɔt prɔpa, di rizɔlt fɔ kɔmɔt. The people wanted it. That's what the people wanted. But as I say, we went through the process, through the leadership, and go through the process te sayn. And by the way, wi nɔ sayn an agreement. Wi witnɛs wi lida in signature. But na on behalf of the party. No, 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 you don't understand it. You don't understand when it comes to signing. When we sign as witnesses, if you look at the agreement, wi only witnɛs wi lida se, lɛk we di witnɛs se, dis na in sayn indeed. So witnɛs se na in sayn. So udat sayn fɔ as Dr. Samura Kamara? No, no, i sayn on behalf of the party. So wi jɔs witnɛs se na in sayn on behalf of the party. So that is where na in wi yon pozishɔn kam in. So, for that, yu go se yu gɛt sɔm regret because the people wanted this position, yu nɔ ebul gɛt am because of one or two things, even though mi bin gɛt mi yon aydia and all the rest of it, but let's put it aside for now because it never materialized. So, yu nɔ go regret, on the other hand, because at the end of the day, even though wi nɔ gɛt 100% wetin pipul dɛn bin want, we got something out of it. Wetin una gɛt? Have you looked at the resolutions? All of it. You don't really look at the resolutions. And that is why we say, if di resolutions dɛn implimɛnt am to the letter, it is good for the people of this country. Bɔt i clearly sho se una nɔ de pan implimɛnt am, una nɔ de gɛt di cooperation from the other side. No, that is why we're still pushing. Let me tell you, we're still pushing. And the steering committee is there. We have instructed our people who are representing us for now, even though they are few, we want that steering committee to be reconstituted fɔ gɛt a proper representation of the party as it is, nɔto bikɔs dɛn se na gɔvmɛnt fɔ implimɛnt, so yu go tek ɔl ministers ɛn pipul dɛn we na gɔvmɛnt pipul dɛn, yu pak dɛn de. No. In fact, di steering committee nɔ fɔ bin bi dat 20-sɔmtin de. Na steering committee na fɔ oversee. What you do, get a small number, not more than seven. And then yu gɛt committees dɛn we de du di implementation. Na dɛn committees dɛn de, na de yu de put di ministers dɛn we yu go se sɔntɛm na dat ministry de na in responsible, yu put am, ɔ di permanent secretary, yu put dis. Yu nɔ ivin nid fɔ put minista, yu put di permanent secretary bikɔs na in no in ministry. Na in de rɔn in ministry, na in de implement. So di mɛmba dɛn we yu se dɛn impose on una, una aksɛpt? Yeah, the reason why, you know, for now, because no matter wetin apin, wi nid fɔ gɛt pipul dɛn fɔ de de. Yu gɛt fɔ bi also strategic. Yu nɔ dɛn se, we yu oppose to certain things, so yu go se, no, wi nɔ de participate. And I think that's what they wanted, but I think we're trying to be smart here. You know, they wanted us to say, no, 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 no. So dɛn go about dɛn biznɛs. So, wan ɔf di mɛmba we de de, wan ɔf di mɛmba dɛn we de de, na Yvonne Aki-Sawyerr, dɛn di mayor na Makeni, ɛn dɛn wi lida na palimɛnt, Abu Kargbo. Na dɛn chuz dɛn fɔ wi. But nevertheless, wi dɔn tɛl dɛn se, lɛ dɛn fɛn dɛnsɛf. If dɛn nɔ fɛn dɛnsɛf, lɛ dɛn gɛt a representative we go ebul fɔ du di wok. Because these people, again, it's not that they are not capable, by the way. They are capable. But you know they are overwhelmed. I hope you understand what I mean. So the government knows that, but nevertheless, they're trying to cope. They will do the job. So if they believe that because these people are overwhelmed with their various mayoral activities and also within parliamentary activities, dɛn nɔ go ebul fɔ kam participate na di steering committee, they will participate and they will send representative when they are not present to make sure that we get a full participation there. But again, we want that committee to be reconstituted. Bɔt we yu se na dɛn chuz am fɔ una, aw wi go de go into an agreement? Wi wan fɔ gɛt meetings ɛn representative from both sides. Una jɔs lɛf am na wan pɔsin an fɔ chuz. Is it that una nɔ bin de in di capacity fɔ gri se na una gɛt fɔ chuz udat una fil se comfortable enough fɔ riprizɛnt una na da kɔmiti de? Wɛl, yu si, a gladi we yu aks da kwɛstyɔn. It shows the unwillingness of the government and the way at which dɛn de tray fɔ carry on with this particular tripartite committee resolution. Dɛn de tray fɔ du sɔm fɔni fɔni bad biznɛs. Ɔl dɛn nid fɔ du we dɛn rɛdi fɔ create di steering committee, fɔ jɔs kɔl di APC, di secretariat, se, wi rayt a lɛta, not even call formally, write a letter. Wi want fɔ constitute dis kɔmiti. Ivin if wi bin disagri initially about the three, we want three representatives from you, then we choose. They didn't do that. They just went about jɔs chuz. Bɔt na una gri mek dɛn sɛtul fɔ dat, bikɔs if una fɛn ɔt se dɛn nɔ aks una fɔ riprizɛnteshɔn, dɛn jɔs silɛkt udat dɛn want ɔ kɔmfɔtebul fɔ wok wit, dɛn di pati fɔ dɔn mek in pozishɔn. We made that position, by the way. Ɛn kɔntɛst se una sɔpoz fɔ bi given that privilege, if na privilege wi want fɔ kɔl am, fɔ lɛ una chuz udat fɔ riprizɛnt una. By the way, we did that. We write to them, we write to the chief minister, we write to the former vice president of Gambia, we na in na di head of the mediation team. Wi rayt to am, wi kɔmplen bɔt dat vehemently. Wetin na di rispɔns? Up till now, dɛn jɔs de dilly-dally, dilly-dally, dilly-dally. Wi dɔn rayt bak to di mediators dɛn, di mediators dɛn se dɛn go gɛt on to dɛm. Ivin di development partners, wi dɔn tɛl dɛm, di mediators dɛn dɔn aproch dɛm, dɔn tɛl dɛm se una gɛt fɔ reconstitute dis tin. But this government is an unwilling government to do anything that is proper for the people of this country. But as an opposition, we're going to make sure that we are behind their backs. If they do the right things, then we will also do the right thing, make sure that we, but if they not do the right thing, then we'll be behind their backs until they do the right thing for the people of this country. Lɛ wi luk at anɔda developing issue na una pati. Few weeks back, una bin de Abuja, so una go pe a visit to una former chairman and leader of the party, we de Abuja on medical grounds, although i gɛt kɔt kes we de wet fɔ am. Firstly, wetin na bin di men pɔpɔs ɔf dis visit? I gɛt ɛnitin fɔ du wit APC party affair? No, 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 no. You see, again, I think the visit was far, you know, overdue. And a good number of pipul dɛn dɔn se dat, se na long overdue visit. A good number of pipul dɛn dɔn go visit am here and there, all over the country, you know, dɛn de sho di clips dɛm ɛn go, sɔm man de go visit am and all the rest of it. But funnily, it's very interesting that pipul dɛn nɔ want di executive fɔ go visit am. Why? Ivin bifo wi go visit am, there was a rumor that wi dɔn go visit EBK ɛn wi dɔn, in fact, wi dɔn rɔnawe kɔmɔt na di kɔntri. Wi nɔ de kam egen bikɔs wi de shem fɔ satin issues dɛm we fɔ apin na di kɔntri, we fɔ unfold ɛn tɔk ɔl kayn nɔnsɛns. I'm talking about certain pipul dɛm. Yu na jɔnalist, go du investigative journalism. Yu want fɔ put ɔltin pan mi tide? A nɔ go gri. Nɔ, na yu de tɔk. Nɔ, mama, a nɔ de gri o. And you're here to answer to the question. I know. So if yu se pipul dɛn nɔ bin want lɛ una go, di pɔblik go bi interested. Bikɔs a tink it behooves me also fɔ also de lɛf satin tin dɛm pan yu fɔ lɛ yu go investigate. Lɛ a dɔn di ansa kwik. For the benefit of di wan dɛm we might nɔ dɔn kam across some of the clips dɛm we de viral, there are certain set of APC supporters we biliv se dɛn de sɔpɔt Dr. Samura Kamara fɔ gɛt electoral justice. Dɛn biliv se as of dɛn tɛm dɛn de, dɛn se di international community sɔpoz fɔ kam inaugurate Dr. Samura Kamara fɔ bi di prɛsidɛnt ɔf Sierra Leone, we mek una bin rɔnawe. That's the rumor. Yɛ, yɛ, na so dɛn se. Wɛl, yu dɔn gɛt am naw. Dɛn se na dat mek wi rɔnawe. Pipul dɛn gɛt this fanciful idea, and I don't know, the way people are doing this thing in this country is sad. As I say, I am one person that disagree with the election result outcome. Not only me alone. A good number of them, all of us in the executive. disagree with the outcome. I can tell you that straightforward, without even scratching my head. We all disagree. But having gone through this process unto the conclusion, for whatever way, however wi du am, wi shoulder certain responsibility from the leader to the last person, se we went through a process and reports were presented. Naw, fɔ lɛ pipul dɛn de lay to pipul dɛn, it's sad. I disagree with up till now. I think Maada Bio knows my position up till now. So, bɔt fɔ lɛ pipul dɛn de lay to pipul dɛn about ECOMOG coming tomorrow to reinstall this or that. We yu tɔk se da pozishɔn de nɔto tru, dɛn se yu dɔn sɛl awt. Una we de biliv dat, una sidɔm for once, forget about everything. If yu lɛk sɔmbɔdi, yu lɛk sɔmbɔdi. Yu et sɔmbɔdi, yu et sɔmbɔdi. If na misɛf yu et, yu et mi, fine. You know, that is fine. That is how life should be. Bɔt sidɔm, rewind ɔl wetin dɔn apin, aw i apin unto this point, ɛn aw ɔl ɛvritin de unfold, ɛn rili, wit yu kɔnshɛns, ɛn analayz wetin yu de biliv, if yu rili, rili fɔ biliv am ɔ yu nɔ fɔ biliv am. Dat nɔ min se yu at nɔ fɔ wam if yu at wam fɔ di ilɛkshɔn outcome, lɛk aw mi at wam fɔ di ilɛkshɔn outcome up till now. Bɔt a nɔ go lay pan una se ECOMOG de kam tumara fɔ kam reinstall somebody. I cannot be part of that. I'm a very responsible citizen in this country. I have built my reputation on being honest, truthful and forthright. I cannot be part of that. If there is anything for us to help the party and to help the people of this country to make sure that the APC come to power, that I will do, but I will not lie to you. And that particular thing that they are saying that ECOMOG is coming is a big lie. Ɛn a no se we a tɔk am so, pipul dɛn go se, e, dɛn go, na di tɛm dɛn, di wan dɛn we wan kɔntinyu fɔ lay pan una, na di tɛm dɛn go tɛl dɛn pipul dɛn se, una kɔs am bak. Kɔs nɔ de du mi ɛnitin. This particular Ɛn if yu malign mi, a de kam. If yu malign mi, se a dɔn sɛl awt, na yu wan gren no if mi gɛt makit fɔ sɛl. Nɔto mi ɛn Maada Bio kɔntɛst ilɛkshɔn. So a nɔ gɛt no makit fɔ sɛl gi am. Maada Bio no se a nɔ gɛt makit fɔ sɛl gi am. So na una nɔmɔ de ful unasɛf. So di pɔsin we kɔntɛst ilɛkshɔn wit Prɛsidɛnt Bio, na in sɛl to Prɛsidɛnt Bio? And that is not wetin a de tɔk. Mi, nɔto mi, a nɔ gɛt makit fɔ Maada Bio. Dat de na di onli tin a de se, nɔto mi ɛn in kɔntɛst. Nɔ, a nɔ de go usay yu want fɔ kɛr mi go, mama, abeg. Mi se, mi ɛn Maada Bio, a nɔ gɛt natin fɔ sɛl gi am. Insɛf no se a nɔ gɛt natin fɔ sɛl gi am. So i nɔ wan de aproch mi. Una mɛmbaship largely dɔn de tro di bɔl bak to una, se una na di ɛgzɛkyutiv fɔ dɔn ensure se da patikyula rumour we bin de go rawnd, una put am to di pipul dɛn we bin de pas ɛn purport da patikyula misinformation de to di pɔblik. Una fɔ dɔn kɔl dɛn to buk bikɔs na una pati nem dɛn bin de kɛr go. I know, I agree with you. Wi dɔn tɔk am, wi dɔn tɔk am, wi dɔn tɔk am. Bɔt as a se, as yu se, we Khadija sɛf se jɔs naw, yu no, satin pipul dɛn de within the corridors we want fɔ perpetrate that, whether it suit, maybe i de sut dɛn interest, maybe that makes them comfortable, or it serve their own strategy for one thing or the other. I don't know, because I'm not in their heads, I'm not in their mind. So naw, wetin mi de se is this: let us be serious with the people of this country. Lɛ wi nɔ de lay to di pipul of this country. Sɔm pipul dɛn, dɛn vulnerable. Di tin dɛn strɔng naw. Di we aw di gɔvmɛnt de kɛri ɔn, di pipul dɛn nɔ lɛk am, tin dɛn dɔn dia, di pipul dɛn at wam bɔt aw di governance de go ɔn, ɛn di rɛst dia, ɛvritin dɔn dia. Layt nɔ de, so di pipul dɛn strɛs. Bɔt duya una nɔ go put strɛs pan dɛn bak fɔ lay pan dɛn, bikɔs we yu lay pan dɛn, di tendency de fɔ lɛ dɛn biliv, because they are stressed. They just want something to appease them. Di ɛgzɛkyutiv nɔ ebul tek akshɔn agens dɛn pipul ya? Wɛl, sɔm ɔf dɛn pipul dɛn ya we de na social media, I don't know, unasɛf na midia pipul dɛn. Some of them not accessible, some of them de out of the country, some of them de here and there, you know, so nɔto pipul dɛn we yu go access. These are people we na di gɔvmɛnt na in fɔ tek kia ɔf dɛn, nɔto wi de rɔn afta dɛn. The best we can do na fɔ tɛl di pipul dɛn se this is not true. If dɛn biliv wi, ɛn at some point in time, wetin mi de se, tru na tru. Ilɛk di wan ol wɔl rifyuz fɔ biliv am na di tru, i de kɔmɔt wan de fɔ bi di tru. Lay na lay. Ilɛk di wan ol wɔl tray fɔ biliv am, wan de i go tɔn awt se na lay. Ɛn wetin a de se, sɔmbɔdi tɔk sɔntin wan de, wan big man. I se, yu de lay fɔ mared uman. Yu de lay, yu mared di uman, bɔt yu nɔ de lay fɔ kip am na os. So i de rich a tɛm, di lay go kɔmɔt, di tru go kɔmɔt. Dɛn sem pipul ya we yu se de lay pan una vulnerable sɔpɔta dɛn, se ECOMOG de kam inaugurate ɔ put Dr. Samura Kamara as the president of Sierra Leone. Na dis sem ishu recently, di CID invayt Dr. Samura Kamara fɔ na CID se lɛ i go ɛksplen bikɔs ɔf vidios we go vayral, usay pipul dɛn de adrɛs am fɔ bi prɛsidɛnt. As an executive, una ɔl de na di sem pati with that of Dr. Samura Kamara. Una bin at ɛni pɔynt we una si dis inviteshɔn frɔm di CID, rich awt to am ɛn tray fɔ kɔshɔn am? Wɛl, Dr. Samura Kamara is the former leader of the party. I gɛt di we aw i de du tins, and we have tried. For me, in the early days, I tried reaching him, but he was not accessible. How? Other members, through telephone. That's the only way we can reach somebody now. It was not accessible, but I don't want to go into that. Di onli tin a de se, mi nɔ want fɔ gɛt misɛf invɔlv in dat. A nɔ want fɔ mek a kɔmɛnt ɔn dat bikɔs naw, a tink se it's in the hands of the police, and for whatever it is, mi no se whatever it is, even though na former flag bearer, di polis can't detain am. Mi gɛt da bilivin se di polis nɔ go detain am. I have that believing. Why yu biliv dat? Well, because he's an elderly man, you know. Mi nɔ tink se dɛn go detain am. This is my own fair comment. He will not be detained. But again, Khadija, you asked me a question, but very important, and I think it is very important for us to deal with that because there are a lot of misconception about it. Go ahead, sir. About the trip to Abuja. Wi jɔs go fɔ pe am a visit, fɔ mek shɔ se at least wi ebul fɔ ribi rɔba wit am, fɔ rɔb shoda wit am, fɔ lɛ i no se di pati stil de wit am, di nashɔnal ɛgzɛkyutiv stil de wit am, ɛn wi de tink bɔt am bikɔs wi nɔ ɛva go de. And that is all we discuss. Bɔt pipul de go rawnd naw, de se wi go diskɔs bɔt flag bearer biznɛs, wi dɔn kɔnklud flag bearer biznɛs. Ɔl da wan de na garbage, ɔl na lay. For once, you know, wi nɔ ivin diskɔs the issue of flag bearer. I hope you understand. Fɔ se, da flag bearer de, dis, dat, o, dat na in kɔrɛkt, dat. Nɔ, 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 nɔ. Di onli tin, as a nɔmal pɔsin we dɔn bi chiaman ɛn lida na di pati ɛn prɛsidɛnt of this country, jɔs se, duya, una go yunayt di pati, una go yunifay di pati. A beg una go yunifay di pati, una stand togɛda, una mek shɔ se una bring ɛvribɔdi on board. And this process that you people are doing, I have been here, you know, watching the process, you know, getting information about the process. Una mek shɔ se una create a level playing field for everybody. Yu si, una create a level playing field na di pati for everybody. Ɛn wi tɛl am se, pa, dat na di ol aydia fɔ create a level playing field for everybody. And we're working day and night fɔ mek shɔ se i apin. So dat na ɛgzaktli we apin. Wi go de wit it. Nɔto se, lɛk a se, wi de de frɔm mɔnin te nɛt. Wi onli de go de during lunch. Wi tek lunch wit am, wi tɔk wit am, ɛn dɛn wi ritaya bak na wi otɛl dɛn, yu no, ɛn wi go about. If wi want si a frɛn, wi go si a frɛn and all the rest of it. Di ɔda de bak, wi go, wi tek lunch wit am. A tink wans wi tek dina wit am. Although yu se di issue of flag bearer nɔ ɛva kam ɔp na una conversation, but rumor has it that una diskɔs bɔt di pipul we dɔn sho intrɛst so far, ɛn ivin una dɛpyuti chiaman naw ɛksprɛs intrɛst to di fɔma lida, se insɛf wan bi flag bearer. No, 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 no. Let me say this. In my presence, that did not happen. Ɛn wi ɔl bin de tɔk tu. In my presence, I have to be honest. Mi nɔto pɔsin we wetin dɛn kɔl. In my presence, that did not happen. Ɛn yu bin de throughout the period? Yɛs, mi de throughout the period. And that did not happen. If somebody insɛf it, you know, again, people are wicked. Dɛn tray fɔ create sɔntin, embellish am, put am out to the public, and this is what has been happening. And also, ivin we wi go na dɛn dez ya, as a se, wi go fɔ go rizɔlv resolution 4 wit di AG, yu no, wi gɛt fɔ go tɔk bɔt ɔl di ishu ya we wi tɔk so, na da de wi kɔnklud ɛn dɛn gi wi ɔl di infɔmeshɔn se dɛn go rilis. Ivin tide, wi de ɛkspɛkt se wan ɔf di pipul dɛn we na internally displaced pipul dɛn, we dɛn nem bin de, i nɔ bin de na Pademba Road, bɔt internally displaced bikɔs i bin gɛt a kes we na in, Mayor Aki Sawyer bin gɛt di kes, we na Councillor Ice-T, una no am, we bikɔs i bin fɛn awt se i bin so frustrate ɛn fɛn awt se mebi sɔm dɛn jɔs wan jel am fɔ jel sek nɔmɔ, yu no, bikɔs ɔf a stetmɛnt we i bin mek we i bin de na kansul. Yu mɛmba da tin de? So dɛn ol am fɔ dat. Way yu go ol sɔmbɔdi fɔ stetmɛnt we i mek we i de na kansul? So i bin rɔnawe. So naw dɛn di prosɛs dɔn se, oke, mek i kam, i kam apɔlɔjayz fɔ di rɔnawe i rɔnawe, dɛn lɛ dɛn gɛt am awt. So wi de tray fɔ mek i kam. A tink i fɔ apia tide sɛf fɔ mek dɛn ɔlso. So wi wan si gud fet. Na frɔm Councillor Ice-T in kes naw wi go bigin si gud fet frɔm di gɔvmɛnt. SG, bak ɔn di ishu we yu bin de adrɛs ɔn pipul dɛn we dɔn ɛksprɛs intrɛst so fa. A aks bɔt una dɛpyuti chiaman, bɔt yu se dat de nɔ ɛva apin. Naw, nem dɛn dɔn de kam ɔp. Wi dɔn de yɛri difrɛn nem dɛn we na yɔŋ pipul among di pati. Wi dɔn de yɛri dat ɔf una ɔganayzin sɛkritri, Bai Mahmoud Bangura. Wi dɔn de yɛri di Adi Macaulay, Dr. Ibrahim Bangura, Dr. Richard Konteh, Dr. Kaifala Marah. In ɔl ɔf dɛn nem dɛn we de kam ɔp naw, as an executive, una gɛt di mandet fɔ tek a level playing field, jɔs lɛk wetin yu se una fɔma lida advays una. Aw una plan fɔ go abawt dis? Wɛl, yu no, di rɛjistreshɔn prosɛs de ɔn. I de at a lɛvɛl naw we, se wetin yu lɛk, yu no, as yu de ya so naw. Trade trade, yu bin nɔ no, bay naw yu dɔn no udat gɛt fɔ win. Bɔt rayt naw, yu no udat gɛt fɔ win? I have no idea. Yes, because the process that is unfolding is so transparent and, you know, creates a level playing field. A no dat di nem dɛn we yu kɔl ɛn di wan dɛnsɛf we yu nɔ kɔl, ɛvribɔdi, yu no, as lɔng as di kɔnstityushɔn gɛt a lay down rul, di nashɔnal kɔnstityushɔn as to aw yu fɔ bi kwalifay fɔ bi prɛsidɛnt. So, if pɔsin de within di limit fɔ di kwalifikeshɔn ɛn i se i wan kɔntɛst, what can you do? Yu jɔs gɛt fɔ alaw am fɔ lɛ i du in yon bit ɔf am. Yɛs, it is, sɔmtɛm pipul se, "Di pipul dɛn tu bɔku, tu bɔku." Bɔt if sɔmbɔdi tink se in kepebul fɔ bi prɛsidɛnt na dis kɔntri ɛn i dɔn put insɛf awt, yu no, what can you do is to give him a chance to go through the process. If i nɔ gɛt di tikɛt, dɛn i go rikalibrate insɛf. But he has to be given the chance, the opportunity to do what he wants to do. Based on una constitution, is Dr. Samura Kamara qualified to contest again? For me, at this point in time, it's a gray area, you know. No, based on wetin de na una kɔnstityushɔn. Wɛl, na mek a se it's a gray area bikɔs yu si, di kɔnstityushɔn se yu nɔ fɔ kɔntɛst fɔ mɔ dan tu tams. Ɛn Dr. Samura Kamara dɔn kɔntɛst fɔ tu tams. Yet sɔm pipul gɛt di intapriteshɔn dat, oke, i dɔn kɔntɛst 1990, na bin ɔnda di 1995 kɔnstityushɔn kɔntɛst wans. Naw dis na di 2022 kɔnstityushɔn, i dɔn kɔntɛst wans, so i can never be two times. So it depends. If you interpret it the American way, the American, you know, interpretation is that two terms is two terms, whichever way. So which one na di APC interpretation in this case? Wɛl, di APC nɔ go gi ɛni intapriteshɔn fɔ naw, because interpretation is not for APC to make. An interpretation of a document is not for APC to make. Yu ɔndastand? Fɔ di British, di British gɛt dɛn yon we aw dɛn de intaprit am. Ɛvribɔdi na di wɔl gɛt di we i de intaprit am. So na kɔt go gɛt fɔ intaprit da patikyula klɔz? Wɛl, a nɔ de se na kɔt bikɔs mi nɔ want ɛnibɔdi fɔ go kɔt. Dis na tin we a tink se as a pati, wi gɛt fɔ sidɔm, wi advays wisɛf di we fɔwad. Yu ɔndastand? As at now, I cannot make a statement to you. Di onli tin we a de se, a jɔs gi yu di various interpretation we pipul dɛn de se abawt 1995, 2002. Bikɔs di rizin way a de aks, na wan ɔf di pɔpyula nem dɛn we dɔn de yɛri arawnd se he is still interested. Well, that is what I'm saying. So, at the end of the day, he is his own man, you understand? He takes, as a se, pipul dɛn de we, if yu mit di kwalifikeshɔn, qualification is qualification. If yu mit am, yu kɛri ɔn wit yu aktiviti. And that is why wi ɔlso gɛt fɔ bi ɔnɛst wit wisɛf, yu ɔndastand? Wit wetin wi de du, aw wi de du. Ɛvribɔdi, di wan dɛn ɔl we de go fɔ flag bearer or whatnot, dɛn gɛt fɔ bi ɔnɛst wit dɛnsɛf ɛn no se, "This is what I want." Nɔ go pan dis, yu de se yu de du dis, dɛn yu de malign sɔmbɔdi ɛls fɔ sɔntin we nɔto yu de go fɔ. Sec Gen, talking about una nyu kɔnstityushɔn, that of the 2022, anɔda ishu egen we dɔn bi a bone of contention, na that of the former Vice President, Dr. Sam Sumana, sɔri, Alhaji Sam Sumana, in kam wan bak na di pati, we during una ritrit na Port Loko, di dɛpyuti chiaman bin mek a stetmɛnt, mek mɛnshɔn of an emergency delegate conference fɔ go rɛgyularayz in stetɔs, we bin spak a whole lot of debate among una mɛmba dɛn. Currently, wetin na Alhaji Sam Sumana in stetɔs na di APC? I cannot. Sam Sumana was asked to come back to the party, you know, as prescribed in the constitution. And I am aware of that statement that was made. The party is now, in fact, in the next few weeks, I think the Elders Council and the veterans and also other party stakeholders, dɛn de tray fɔ ol sɔm consultations ɛn fɔ sidɔm wit am ɛn fɔ diskɔs sɔm ɔf di issues dɛn de and the way forward. So that is what I can say for now. Bɔt efforts dɛn de fɔ, in fact, as a se, di Elders Council and the veterans, and also di national ɛn NAC also dɔn se dɛn fɔ tray fɔ sit wit am ɛn diskɔs sɔm ɔf di issues ya. Seeing him attending APC functions now, does that mean he is a member of the party? Alhaji Chief Sam Sumana was asked to come back to the party by way of letters and also during a NAC meeting, he was told to come and, you know, to come to the party and follow the process. So all of those things will be discussed in that particular setting because there are certain things we want to discuss in a very candid and fair, you know, for me, if I have my way, if it's in my power, I don't want anybody to be disadvantaged, you know. The only thing is that I'm very particular about rules. That is all. But I have nothing against any of the flag bearer. I have nothing against Dr. Samura Kamara. I have nothing against Chief Sam Sumana. I have nothing against all the other flag bearer. They know that, you know. The only thing is that I am a straight shooter. I'm a very disciplined person. And if you don't understand me, you will feel that, you know, I am against you, but I am not. Quickly, before we wrap up, SecGen, as yu de adrɛs ɔl ɔf di pending issues within the party, wetin na Honourable Mohamed Bangura in status as ɔlman si am naw, i se i dɔn lɛf una pati, i de go fɔm di PDP ɛn i de rɔn ɔnda di PDP fɔ bikɔm a prɛsidɛnt, and even some names within una party. Rumor has it that Dr. Samura Kamara, the Honourable Kemoh Sesay, Richard Konteh and others want fɔ go wit Honourable Mohamed Bangura fɔ revive di PDP. Okay, fɔ Mohamed Bangura, fɔ Honourable Mohamed Bangura, I tink i go bi very unfair if a mek ɛni stetmɛnt fɔ naw. Di rizin a go tɛl yu, bikɔs quite recently, bikɔs ɔf dɛn stetmɛnt dɛn de, a matter has been submitted already to a committee we de luk on this recent matter. But as you know, initially, dɛn tek a disciplinary action against am, we the result was there. But the only thing is that you cannot act on the result bikɔs na di National Delegate Conference na in gɛt di authority fɔ implimɛnt dat. So, but this recent statement spark a kind of different mechanism we di pati dɔn put in place, and he will be invited soon fɔ clarify some of the issues dɛn de, because if you are representing a political party in parliament, you know, making those statements, and I think needs some answer why yu de mek dɛn stetmɛnt dɛn de. But officially, i stil de riprizɛnt una, being that i bin de on suspension, bikɔs frɔm wetin i dɔn de se, he's willing, ɛn insay di nɛks 1 ia, i se i de officially lɛf una pati ɛn lɛf palimɛnt. You know, if you do not want to belong to a political party, you should not hold on to the position. Simpliciter. Let us be honest to ourselves. Mohamed Bangura is my, I mean, gud pɔsin, you know, but if you are not in a political party, if you nɔ want sɔntin egen, dɛn nɔ ol ɔn to da tin de, yu no. Se yu, a nɔ want da patikyula uman de, bɔt in pikchɔ, a go kip in pikchɔ. Ilɛk we a nɔ want am egen, ɔ a go kip in pɔs, yu ɔndastand? Ɔ a go kip in wach. Nɔ. If you don't want to belong to wetin dɛn kɔl, you have, I think, but as I say, I don't want to get into these issues because there is a committee that is going to deliberate on it very soon, and you will hear about the result. All right, thank you very much, SecGen. Bɔt quickly, sɔmbɔdi de aks a kwɛstyɔn se na YouTube, Lamin Denke de se, please ask him for the status of the membership registration and verification exercise. Okay. That exercise is ongoing robustly, and di printin dɔn bigin. Wi bin dɔn invayt certain key stakeholders dɛn fɔ kam, wetin dɛn kɔl. By next week, wi de invayt members of parliament and also former ministers and other people dɛn fɔ kam du dɛn registration massively. And it is a process where the printing is going to be very swift and with the approval, it's ongoing. It's really, people think the registration is really, really going on, you know. We have about almost 60 to 70,000 pipul we dɔn participate in the process so far. And a good number of pipul dɛnsɛf want fɔm, bɔt na mi bin put a hold on the forms fɔs, but di fɔm dɛn can be released soon, yu no, bikɔs wi want fɔ mek shɔ se ɔl di wan dɛn we bin dɔn go awt, lɛ dɛn kam fɔs. Wi nɔ bin want fɔ sɛn fɔm. So the process is ongoing and it's looking good, to be honest with you. All right, thank you very much. Ɛn wi jɔs de ɛnkɔrej ɛvribɔdi fɔ kam mek shɔ se yu verify. Yu we na bin ol mɛmba, kam verify, bikɔs yu nid fɔ verify. So many issues dɛn in de we if yu nɔ verify, i go bi a prɔblɛm. Bikɔs di kɔt, wetin a want fɔ lɛ una no, na di kɔt, nɔto wi o, na di kɔt bin dɔn se wi fɔ put a proper registration process in order. Nɔto Secretary General jɔs wan tink, ɔ NAC, ɔ di chairman, ɔ di deputy chairman, ɔ di national exec. Nɔ, di kɔt na in bin direct yu se wi fɔ put a proper registration process in order. So ɔl wetin wi de du so i legal. So yu we de tink se bikɔs yu bin dɔn bi mɛmba, a go kam sɛt confusion, dis, na di kɔt direct wi se lɛ wi du dis. So if yu nɔ comply with a court order, then you are doing it at your own detriment. All right, many thanks. Thank you. Secretary General, we yu jɔyn wi dis mɔnin fɔ kam gi update and also tɔk about the APC stance on the implementation of Resolution 4 of the Agreement for National Peace and Unity. Wɛl, dat na bin Lansana Dumbuya Esquire, in na di National Secretary General fɔ di All People's Congress, APC party, we na di main opposition party. Na aw wi de ɛnd dis edition of the Liberty Breakfast Show. Ɛn na Musa Saukoma ɛn Dennis Kamara na di technician dɛn fɔ dis edition. Mi na Khadija Bangura de se kɔntinyu fɔ wach Liberty TV throughout the day as wi gɛt difrɛn content dɛn we wi de bring kam to una fɔ inform una on various tins dɛn we de apin na di kɔntri. Have a good day. All right, until we meet again, Mabel Kaba de se have a good day and goodbye.